Galwad I faes y gant. Galwad addoliad ar gyfer adfywiad. Galwad does yn camgymeriad. A da ni yn gol sy'n gweithio mewn dros hanner cant o wledydd efo partneriaid efo eglwysi lleol gan geisio dangos tysturi Crist a gras Crist trwy'r eglwysi yna at y rhai mwyaf tlawd. Os di gwlad yn codi safon, rhaid symud wedyn o'r wlad yna i wlad sy'n mor dlawd ac sy'n wir mewn angen. Enghraifft, oeddwn ni allan yn Bangkok 2 flynedd yn ôl, a mae sefyllfa Thailand wedi gwella. A dyn ni'n allan o Thailand ac yn symud i'r lefel Bolivia sy'n wir yn wan i helpu'r gwan. Dyna dyn cenadaeth ni. Ond gweithio trwy'r eglwysi efo'r gwan yn enw Iesu Grist. Ac fel y gwelwch chi, mae yna nifer o ymgyrchoedd gyda ni efo i helpu nhw, a hefyd ni geisio roed yr urddas a'r parch mae angen ar bobl efo y cynnwyrch sy'n ar gael i werthu. Felly dwi'n falch iawn o glywed y beir a'r rapio, a rwan dwi am alw Watkin ymlaen o'r Brifo Gymdeithas efo ei gyflwyniad o. Mae gwaith Tearfund yn waith rhagorol, dim neb o'n am hynny. Ond mewn fwy na dim ond helpu bobl dlawd mewn gwledydd tlawd. Pan dyn ni'n dod yn rhan o'r gwaith yma, dwi'n credu bod yn bwysig bod ni'n cofio bod yn rhan o weinidogaeth Iesu Grist a rhan o fwriad Duw ar gyfer y byd. Un o'n hoff adnodau yn y Testament Newydd cyfan ydy'r adnod yna sydd yn sôn y bydd na nef newydd a deiar newydd lle mae cyfiawnder yn cartrefi. Ac yn y byd hwnnw, bydd na ddim llefain a dagre na phoen, ond y bydd y cyfan wedi hadfer yn Iesu Grist. Ac felly, pan dyn ni'n dod yn rhan o'r weinidogaeth yna, neu'n rhan o'r genhadaeth yna, dyn ni'n rhan o fwriad mawr Duw ar gyfer greadigaeth gyfan. A dyna pan dyn ni'n dod i trio deall y pethau yma, y ffordd dyn ni'n deall ydy trwy ddirnad beth mae Duw yn dangos ni trwy y gair a trwy'r Beibl. Yn ystod y chydig wythnosau diwethaf yma, mae Cymdeithas y Beibl wedi lansio y gyfrol yma, Poverty and Justice Bible, y Beibl sydd yn sôn am glodi a chyfiawnder. A beth sydd wedi digwydd ydy y bydd, wedi ffindio ti dal enw, ond mae yna 2,000 o gyfeiriadau sydd wedi cael ei goleio i egluro a'n helpu ni i ddeall beth sydd gan Dduw i ddeud am glodi a chyfiawnder yn y Beibl. Mae rhywun yn sôn, os chi'n tynnu pob adnod allan o'r Beibl sydd yn sôn am gyfiawnder a thlodi a chyfiawnder a adfer y greadigaeth, yna bydda ddim llawer ar ôl. Ond mae yna rai pobl wedi dweud, wel, be ydych chi'n neud fan hyn ydy rhoi slant wahanol a bod chi'n gwirdroi neges y Beibl wrth ychwanegu tynnu sylw at rhai pethau arbennig. Ond dwi'n mynd amau bod ni'n neud hynny o sil i sil pan ydych chi'n gweld rhyw adnod sy'n allan i gapel sy'n neud dyma ydy'r cyfan. Ddim dyna'r cyfan. Mae'r cyfan yn cynnwys y creu a'r cadw a'r cyflawni ar y diwedd. A felly pan dyn ni'n dod yn rhan o'r stori yna, dyn ni'n dod yn rhan o fwriad mawr Duw. A felly hoffwn ni jyst, os ydych chi a diddordeb, gewch chi fod i gael golwg ar hwn, os ydych chi am archebu, mae gennau gardia fan hyn, ond hoffwn ni jyst gyflwyno hwn i Tearfund fel rhodd ac i Hywel yn arbennig, fel i cynrychiolydd. Ac gwylio bydd hwn o help i chi yn eich gwaith ac i ninau hefyd i ddeall bwriadau gras a bwriadau Duw ar ein cyfer ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Codwch fyny pob un sydd dy galwad.